mặt thở ra thân tia sạc nhóm và mặt chắc xâm lược bằng anh chơi nằm sạc tia đa chân phù và chung bày nằm trái đọt đá sạc đầy cực đầy cao kai nằm bông phù chỉ bằng to tới tiết nằm nhóm bác cả rằng là nâng bàn lược nơi bà chịa đọt chỉ bằng to tới tiết chứ mô thà cao ca lị cả chịa đọt nằm nông ca nọ bè xa mà xa mô bà rôm bà cừu bà ông trung cung nằm nông vật chết tập bồn chia ra mở bỏ anh ta bận đi cả sai thầy tiếp còng sa vật thầy trong bờ bụng chấm bùa cao ca lịch cả bị khổ đè chỉ nẹt miền ca bật bật akra bắt tu sai chấm bùa prasama samput từ bằng lực lang làm pi rừng rào nong ca đại bá ba prum tuột cường rì sâm bát nà cô bì riêng say ព្រះបរមពុរិស័ទព្រះអង្គជាអាមាត្យអ្នកថ្វាយឱវាទចំពោះព្រះរាជាប្របាទព្រហ្មទត្តព្រះរាជាប្របាទព្រហ្មទត្តនោះជាអ្នកដែលនិយាយច្រើនមានព្រះតម្រាស់ច្រើនអត់ស្ដាប់ណាណាណែនៃទេប្របាទនិយាយតែឯងចឹងច្រើនចឹងទៅព្រះបរមពុរិស័ទគិតថានឹងខួតការនិយាយច្រើនរបស់ ព្រះរាជាទើបត្រាយទៅរកជាគ្រឿងឧបមាយ៉ាងណាដើម្បីលើកយកមកឲ្យព្រះរាជាអាចទទួលយកបានព្រះរាជាមិនព្រះពិរោធខឹងដល់ខ្លួនដូច្នោះហើយសម័យថ្ងៃមួយព្រះរាជាព្រះអង្គយាងទៅក្រសាលនៅព្រះឧទ្យានត្រង់គង់នៅលើផ្ទាំងថ្មជាថ្មមង្គលធំមួយ នៅលើផ្ទាំងសិលានោះនៅកន្លែងជាប់នឹងផ្ទាំងសិលានោះមានដើមស្វាយម្ដើមនៅលើដើមស្វាយធំនោះមានសម្បុកនៅសត្វក្អែកតែពងនៅក្នុងទីនោះនៅពេលដែលមេក្អែកអត់នៅសម្បុកមានមេតវ៉ៅមួយមកពងដាក់ក្នុងសម្បុកក្អែក ហើយក៏ហើរចេញអំពីទីនោះទៅបាត់លែងត្រឡប់មកវិញចំណែកសត្វក្អែកហ្នឹងក៏មិនបានគិតថាពងរបស់ខ្លួនមានចំនួនប្រមាណទេក៏គិតថាពងទាំងអស់ហ្នឹងសត្វតែជាពងរបស់ខ្លួនក៏ប្រឹងប្រែងមើលថែរក្សាពងនោះរហូតដល់ញាស់មកទាំងអស់ចិញ្ចឹមពពួកកូនទាំងអស់ហ្នឹងទាំងកូនតវ៉ៅមួយចឹងទៅ ថ្ងៃមួយមេក្អែកនឹងបាននាំកូនទាំងអស់រួមទាំងកូនតាវ៉ៅនឹងទៅរកចំណីកូនតាវ៉ៅនឹងគឺយំខុសប្រក្រតីសម្បីក្អែកនឹងប្រាប់យ៉ាងម៉េចក៏នៅតែយំស្រែកនៅសម្លេងតាវ៉ៅនឹងខុសប្រក្រតីយ៉ាងទៅមេក្អែកនឹងសម្គាល់ថានេះជាកូនពូជរបស់សត្វដទៃ ដែលមិនមែនជាកូនរបស់យើងដូច្នោះហើយប្រយោជន៍អីដែលយើងទុកកូនតាវ៉ៅនេះនៅជាមួយយើងដោយសម្លេងរំខានពួកយើងបែបនេះមេក្អែកនឹងក៏ចឹកកូនតាវ៉ៅនឹងខ្លាំងនៅធ្លាក់ពីលើមេស្វាយនឹងមកកន្លែងគៀនព្រះរាជាកូនតាវ៉ៅនឹងស្លាប់បាត់បង់ជីវិតចឹងទៅហើយធ្លាក់មកគៀនប្របាទទីរបស់ព្រះរាជាប្របាទពីរាណសី ព្រះជាត្រាស់សួរទៅព្រមពុរិស័ទថាអ្នកសម្លាញ់តានេះជារឿងអ្វីណោះព្រះព្រមពុរិស័ទបានរកឱកាសជាគ្រឿងឧបមាដើម្បីទូមានព្រះជាដឹងរឿងរ៉ាវនិងសពគ្រប់ទៅគឺថានេះបានជាគ្រឿងឧបមាជាគ្រឿងប្រៀបធៀបដើម្បីខ្វាត់ព្រះជាដែលព្រះជានឹងមិនស្ដាប់ ការប្រាប់មិនស្ដាប់ការរៀបរាប់របស់ខ្លួនជាព្រះរាជាដែលមាត់រឹងនិយាយបន្ត្រូវការនិយាយច្រើនដើម្បីបានទុកដល់ខ្លួនចឹងទៅបានព្រះបរមពុរិស័ទលោកលើកឡើងថាបបិទ្ធមហារាជនេះគឺជាកូនតាវ៉ៅដែលត្រូវមេរបស់តាវ៉ៅនឹងឯងមកពងនៅក្នុងសម្បុកក្អែកហើយ សត្វក្អែកនឹងសម្គាល់ថាជាពងរបស់វាទើបភ្ញាស់កូនតាវ៉ៅនឹងរួមជាមួយកូនក្អែកប៉ុន្តែដោយសារកូនតាវ៉ៅនេះវាយំច្រើនវាស្រែក
mình score ca vì li xong bày ca mình cua sải có sải ca đà trời sải phải chi mình sải từ bình nhưng ta mới cái ai nó khăng nâng côn từ vàng này đời mình bên chỉ côn là bọc luôn phong chỉ bộ phụ sát đẹp bộ bạ prap bộ bạ tu miền phong chẳng tới có mấy cái ai khăng giọt chùm pu côn đầu vào này thề mà sập thứ bỏ ăn này anh cứ chỉ tu này cả này dây ở sọ cả ra phòng bồ đề sát đấy nè lược điệp rập mà nó cứ chẳng ai bồi chiết đăng ai đăng thạc luôn bỏ ăn nó về là biết mình được bài nâng đài này dây ở sọ cả sọ về liền chân tới bán ra phòng bồ đề sát bỏ ăn bồ tham mà nuốt đây sát tệ chan cái đây nơi dây tràn khăn ông ca mình cua nị dây rô mên tự tùa tục miên sập hiệp bạp nị anh hai bàn bà rè rôm bồ đề sát bò ông bù chì bà kì thà tu miên tử bà rì chìa đè chìa bà rì chìa rà bò khlút nâng thà bò côl ca nị dây hùa bà màn khăn ông ca mình toàn xâm rạch lạc tập hòl bò côl nô trời kê cầm chặt chênh để nơi mà nè ai thôi con thờ vào để trời mê ai chắc cầm chặt chênh để cho nó đại bồng bồ đề sát bồ liệp rọp chẳng thế nó thành dây ọt sọ cá dây hô phẩm mán anh nâng bê khla mình toàn bàn xâm ra chìa lạc tập hòl chìa bà giàu ấy nơi dây chào tới bì ọt chênh lạc tập hòl thưa ở nhà đất tế kì cả đại cả hai kì cả tục thưa ơi cái khăn cái sọp khát bằng bây giờ chân tư đôi chi con thưa vào để dùng ở sọ cá sọ về liền chân tư bán bè prom po được sắt lục po để tiệt thà cầm bắt tục chia sầm liền một hai năm bự đo bẩn lực mình tên tụm lẹ bọc cồn ở sập phliem phliem đôi chi vị cha tục phía sắt vị cha cọ để pu ở sọ cá sọ về liền một cầm bật trời thật nằm bư có mình nghe thà nâng khát bằng bà giỏi phliêm nhưng ai phía ba dân ai chú rốt thật nằm ấy mà liếp đã thật nằm ấy đầm bây mình sạp chết bư nâng bàn bàn tay chân bố vi cha ọt sọ cá chi vi cha cọ vi cha tục phía sạch nâng cả nà bố hai nè đợt tay cái khắng cái khát bằng bà giỏi khát bằng bà giỏi trời kì sọp trời kì xâm lạp ấy chân tới đôi chỉ câu nó bỏ tập vào rằng nè thì dùng ọt sọ cá trời mê cái ai nâng mình chân châm hết chặt từ lẽ mà ti bấm hot trời sập lú để xa ọt sọ cá về liền chân thấy bán bê ra bơm po được sắt và ông po thì tiệt tha hẹn nô nẹ prai cua để xa về cha tục nòng ca để cua nâng mình cua mình cua này dây hô phẩm an chấm phô bọc cơ để xa mai nâng khuôn lại đẹp rộng bồ đi sát lục bồ riêp rọp rạp thầy bà rì chìa thầy sắp rõ bình đất nẹ bạc nâng kì bồ kì này dây nâng kì miên ca về lìa trầm trừ mình chết tập bồ mình chết tập này dây khăn nông ca đè mình cua ca đè ất bì giáo thì toàn để cà phê về lên để cua miên bây giờ từ mình đặt sập rồi nè prà chẳng cho từ po từ prà person chỉ ca nghe nè để mình cua khó ca này dây tới ít bây giờ nuôi mà ăn trái đó chỉ vật khlu để tiệt nè riệp rọp tu miên thầy bồ đề chia chán ơi bồ đề chia nâng cọp bầy bà ông miên smart đầy nhẹ đã lực bài bà ông anh vinh công ang tha bà rì chia chì thông nì dây chan ọt sọ cá sọ vị lì chung cá nì dây chan bê tới trừ bà bụ à mà bà bụ mình trừ nì kì lên sạch đạp kì mình châu chật ấy chân tư nì dây mình trừ cá nì dây chan nì dây trừ cá mình ấy tì nì dây mình trừ cá khát bằng bà giàu tì tiệt nì dây chong bà cô lê mình cua nì dây nò mà kì khăn kì sọp kì chọn cầm nôm cầm cuôn để sọc được bài nhận trên tới ban khăn ông ca nói bè sama samput bồ tát guru bà ông bị chôm bị chia đoạn nông mốc bị chia chập bị pe nông mốc bàn tăng được khăn ông bị
tu miên bỏ bè bồng bồ đi sát lệ nì dây trả định môn tiết hành chạp bình đăng tư bỏ ông tra trời score bỏ màn hay bởi chứ có bình thoi ca nì dây chúng ta đăng ca nà để cua nì dây ca nà để mình cua nì dây bởi chung bởi chìa đoạn nông mớt câu đồ vào khăn ông ca nắp bàn mà chìa cao ca lì khạp bì khô trong này mà đại chìa bình đất ở vạt bởi chìa nắp bàn mà chìa bà xe mà xa mụt bỏ mở cua nì dây này chẳng khăn ông bởi chìa đoạn nâng ca nà bờ ca nì dây ọt score ca lắng cư trời kì sọp mình thơm mà trời kì sọp thì khát bằng bà giàu thì thiệt biệt lắc ăn trải đào chi vứt rồi bỏ khuôn thì thiệt bố bịa xâm đầy bị chà rồi bỏ khuôn chẳng bán bịa khám ai dưỡng cái trăm nì dây thà bờ môn nâng nì dây ai rồi lo hẳn đạt bàn bị bà chôm sân tay chăm dây bà này thà ai dưỡng kết sân xâm nì dây cái này dây nì dây khơi phim nì dây phim khơi phim nì dây phim vì ai khó tư cho môi đang trời được vì mình bắt đầu dưỡng nì dây trời đang ở thì bản sân này bà sân thì dương miền là ca bạn kết bị cha rồi nà khá tới dương này dây tới kết thả như vậy bạn đang bị xong bị cua mình cua cho tới có miền là ca để dây tới nè để tới khi ai tới tua giọt bàn bịa xong đây là bỏ dương bịa ọp rôm tu miền là bỏ dương cho tới có kê cơ bàn sẽ cái đầy sóc dương cơ bàn sẽ cái đầy sóc cho tới rồi mê như nơi bàn chia bây giờ trong bây giờ đó đang chọc tại bà nâng ai kinh nhóm bà cả nà xùm gặp phải bằng cùng lý chúm ràn bờ lý.